We are at Mendi Art Center, where the Amakawe Eto Foundation has hosted a memorial lecture, which is set to see key heritage sites here in Gqeberha and just educating the younger generations on preserving these heritage sites. Right now, I am joined by Utato Moisile Tutu, who's one of the veterans, the ANC. Tata, thank you so much for uthetha nathi apha eMpuma Kapa TV. Just tell us on ubudlelwane bakho awunayo noTata Mayekiso. Ubudlelwane nabo nabanye abebenabo ngezomini noTata Mayekiso izindibano zakwa-ANC ezaziqhutshwa apha, elilungu lombutho wesizwe, elilungu elithile ku-New Brighton branch, basazine-branches ngee-branches, elilungu le-New Brighton branch. Ingutata ke okhona kwinto ke zabasebenzi ababengarecognizwa ke ngelo xesha ngurhulumente wezomini. It was the-unrecognized trade unions. Ethubeni ke kwavela ke ne-umbrella bodies yezo unrecognized trade unions ekuthiwa yi-SACTU. Wayimemba ke nalapho ke ngoku loo committee leyo ye-SACTU idibene nabanye ke bebelapho ke ooBenny, Calvin Benny, oomama uDietrich, Bramini, Fusilemini nabanye ke bekhokela ke i-SACTU leyo ke phantsi kwazo zonke ezi unions zazingarecognizwa ngurhulumente. Yangumntu ke osoloko ebanjwa ke nakwinto ke ezibambisayo. Umzekelo kwibambiselo elikhulu, ubanjwa elikhulu ekwakuthiwa nelika-1956 atshajwa ke nge-high treason eyaphela esithubeni ke yayisebenza high treason yathatha ithuba kodwa bebanjiwe. Inamba yayi-56 yabantu be-ANC, iyo yonke indawo beqokelele kuthiwa bakhokelela elizwe ubukomanisi ngenxa yoba kwa-acceptwa into ekuthiwa yi-Freedom Charter ka-1955. Yaba liqhubu elo ke. Ethubeni ke ngoku ke umbutho ke wavalwa umlomo ke sebephumile ke abantu ke, wavalwa umlomo ke wabhenishwa ngokutsho ke. Wabhenishwa kungowodwa ke, ubhenishwa kunye ne-PAC, babhenishwa ngenyaka omnye ke, ixesha elinye ke, ngenyanga enye ke, nge-8 ka-April 1960 babhenishwa ke le mibutho yomibini. Bazama ke amacebo okusebenza ke ngoku into yakuthiwa yi-semi-underground, kodwa abantu sithi kodwa yayi-semi-underground because underground yona iba complete, itshintshwe igama. Nje nge-Communist Party yatshintshwa igama, ikhumbuliwe yayise-OD, yathi Congress of Democrats, yenziwa ibe nekhava. Zange ifuna uba nekhava lona, kodwa ke yayine-semi-underground nje. Kuloo semi-underground ke bamane banjwa ke abantu ke, babanje 63 waba ngabantu babanjwe uTata Mayekiso nabanye ke. Kwaphela ke 64 ke begwetywa ke. Abantu bokuqala ukugwetywa apha ngaba bagwetywa iintambo ke, betshajwa bona ngokuba baphembelele uba makubulewe impimpi uSipho Mange owayelapha kwazakhe. Wacaca into yoba ke kutyholwa bona ukuba ngabo abakhokele into yoba makubathi kuba bona ootata umini babe into ekuthiwa yi-high command yomkhonto wesizwe. Kwathiwa ke ngabo abaphembelele into ii-units zomkhonto wesizwe mazibulale laa mpimpi. Batshelwa loo nto ke ingenamkhondo, kodwa baphela besiya entanjeni ke. Yena ke nabanye ke mane begwetywa ke, waphela nayigwetywa ke 64 ke iyakulenza ke eRobben Island. Nathi ethubeni ke mna ndiyofika phaa 55 safika bephaa ke kunzima ke, sabhanda ke sonke ke, kodwa sometimes 69 waba yasigqiba isigwebo, 69 kuloo minyaka waphuma. Sithe siphaa ke seva kuthiwa ngoku uphinde wabanjwa apha ke, waditheyinwa, bathunyazwa ke eSanlam. Waphela esifela eSanlam kwimbali yethu into esiyivayo. Uthi ubulwe yintoni ke asiyazi, kodwa ifemeli yakhe yona xa izongcwatywa apha kodwa zingake ngemvule, inecala ebotshiweyo ke leliso ligqunywe ke lapha, ngake mvule iyafumana ii-germs. Kodwa bakumka amapolisa bavula bavuka isoketi le ayinaliso, ngingquma nje oyikhekayo isoketi ayinayo. Now kwacaca uba ke ngoku iyona nto iwesi ngoba kutheni kutheni ngolu hlobo. Uzanywe ke amacebo ke ngabantu abayipati yefemeli uba ke makuphandwe le nto ke i-ANC slow ke ayishukume msinyane, kangishukume kangoba ngoku namhlanje ide inye nentshukumo nje. Yi-organization ekuthiwa ngamaQhawe Etu Foundation eshukumise le nto, kuba le nto iye yafika nakum
ngabantu abamane bakhomba ukuba abantu balapha abaninzi baphela abadala. Yafika mina kumamNondo akwazi iphina yakhe kodwa ke ndathi mina kulaba bantu bafikayo manje sifika kumke sisuka eMondi apho iHawks zikhoyo amapolisa eHawks ndathi mabazame ukukhangela kahle le family badibane nayo bayilandele because inje into yakwenzeka kwayo iSanlam leya iyona indawo imonzakasileyo umuntu wokuqala ukwenzakala lapha ubulawa pha okwesibini nguGeorge Botha kulandela uTabalaza but ezo nto ziphakanyiswanga ngurhulumente ajonganga into ephakamileyo phaa ngoku kuphakama umuntu ekuthiwa nguBiko. uBiko asingaseyo Sanlam waseWoma Woma police station kodwa igama lakhe ngoku linikwe la Sanlam ne-Strand Street yakhe naba bantu befana babaphanswa phaa bathathu okokuqala mayikise uGeorge Botha izokuba nguTabalaza but loo nto ibitsho buyaba ke kodwa ezitshepe kube zathi zabe ziphinde zibuye asikabuyi ke ngoku kodwa kamaqhawe kona awuyibamba le nto ke ayiphakamisa kuba madeske noko kubekho into ecaca uba kwenziwa ntoni iyokufakwa ke asikayazi ukuba ke mhlawumbi izawude iphele isithiwa nina because islow i-ANC na ibe lo slow ke kwaprovince yaslow kwaregini yaslow nalapha ebranchini so lwazi endinalo ukuthi mayekise ke. Okay, and just speaking on i-event yanamhlanje tatam Amaqhawe Ethu Foundation ifome the Caleb Mayekiso Liberation Roads apho khona i-sites zalapha eGqeberha, heritage sites zalapha eGqeberha zizobe zipreserve. Wena as i-veteran yalapha ucinga how important or how big of an impact izoba nayo apha eGqeberha? Inkulu kakhulu uba ngaba iyawuthi angazutwa mali asokola amaqhawe ethu akho zi-funders into ebonakalayo kudala nto eyenzekayo even nendlu katata umeni kudala bemcema siphathi makayilungise idlakahlaka ushiye abantwana pha abangaphangeliyo sizukulwana ke phofu idlakahlaka laa ndlu leya uba ngaba bibinako bekudala bethi mayilungise umasipalati uvuma nje ngomlomo oolobisho bavuma nje ngomlomo akho nto ishukumayo so iyaba nempetho enkulu le nto yokuba iyakwaziwa ngabantu abangaziyo into ezenzeka apha neendawo ezona zathosheka kakhulu zasokoliswa so uyawuhamba kwezo zihlobo zonke ke ezo ndlu ide iyogqiba ke le eruti yayo iza kuyihamba ke andazi intana bakuqala nje uba abakabi nasifundisi esicacileyo. Enkosi kakhulu tatam.